Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дуккха а хан ю ас кху чу цхьа видео ца кхиссина. Дуккха а хаттарш дора суна Инстаграм чохь а, комментареш чохь а, со мича вахана бохуш, хӀара агӀо Ӏад хӀунда йитина бохуш. Де дика хила шу массеран, тхо хӀинца Китаехь ду. Иорданехь кхо шарахь Ӏийна со китайский мотт боьдуш университетехь. ТӀаккха университето со кхузахьа а ваийтина, цхьана шеран дешар кхочушдан веана со. ХӀинца пхи бутт баьккхина ваьлла со, Дала мукъалахь кхин цхьа пхи бутт баьккхина Иордане юхавеца со. Ас цхьа хӀуманна тидойна аренца махкахь Ӏаш. Аренца махкахь дара къаьмнашка хьаьжча, и мел чӀогӀа дозалла до ас. Дала со нохчий кхолларна, тхан дас, нанас тхо нохчий хилар кхиорна. Кхузахь дӀа мел долу адама хьо нохчий вуй хиъча, хаза къамел ду хьоьга, хаза хабар дуьйцу хьоьга, шу тхан вежарий ду, йижарий ду олу. И хӀума Иорданехь а долуш ду, амма Иорданехь нохчий массарна а бойзуш бу. Китаехь суна иштта хир ду-м ца моьттура. И чӀогӀа хаза хӀума ду. ХӀара цхьа влог санна видео хир йолуш ю. Китаехь дахар муха ду гойтуш а, цхьацца яа хӀуманаш гойтуш а, бусулба нах, бусулба адам муха дехаш ду гойтуш а. ТӀаккха вуьшта цхьацца меттигаш а гайтар йолуш ю шуьга. Бакъдерг аьлча, дуьххьара йоккхуш ю ас влог, влогаш яккха Ӏам вац со. Ну, шуна иштта кхин видеош езахь, комментареш чохь лаха язде, Дала мукъалахь йоссор ю. Китаехь, бакъдерг аьлча, дахар хаза а ду, паргӀат а ду, цхьацца проблемаш-м ю хӀокхахь, бакъдерг аьлча. Цхьацца проблемаш ю аьлча, цхьаъ ю кхин проблема. Яа хӀума. Яа хӀума каре, дехьара со кхуза кхаьччу хенахь, 5 килограмм охьа ваханера со цхьана кӀирнахь. Цхьа хӀума йоцуш яа. Нерсаш, помидораш йоцуш Ӏийнера. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь Ӏамчу хенахь тидойна, тӀаккха дехьара хууш дацара суна, дуй? Дуккха а бусулба ресторанаш ю кхузахь. Дуккха а бусулба нах а бу. Амма уьш каре ца хуурa тоххара. Амма хӀинца мичахьа хьаьжча а йовзуш йолу дела бусулба ресторанаш а, уьш егге карош ю. ХӀара бусулба некъ бу. Кхузахь Ӏаш берш ша берг бусулба бу. То цига хьалха цхьа маьждиг ду, хӀинца оцу тӀе детташ ду вай. Дукха дерш, бакъдерг аьлча, нах боьхуш бац чохь хӀара гӀишлон чохь. Шира гӀишлош ю хӀорш. Амма вуьш дуккха а нах а бу. Цхьана гӀишло чохь дукха бехаш хуьлу хӀорш, дуй? ХӀара деллица хӀара ду и маьждиг. ХӀара оцу самукъадаьлла. Маьршалла хетташ. Маьждиг къайлан ду меттан. ХӀара маьждиг 400 шо хьалха дӀахӀоттийна ду. Диллина дуй даций хьажий вай. Къайлан ду. Кхечу дийнахь догӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь. 120 шо ду аьлла, Иорданехь дара нохчийн маьждиг харцийна, шира ду аьлла. ХӀара маьждиг 400 шо ду. ХӀинца лелаш ду, нах чохь шайн ламаз деш бу. Кху тӀехьа, бакъдерг аьлча-м, дукха цӀена яц. Хаза маьждигаш ду. Дуккха интернет чохь, бакъдерг аьлча, со кхуза хьавале дуй. Интернет чохь дуккха хезара суна, хьо бусулба хилча а Китайхь хьуна атта хир дац бохуш. Ну, суна Китай йовзуш ю хьалхе дина, дӀа кхо шо ма ду сан дешаш. И цхьа хеза а ца хеза, ша а вуьй со хӀокху дуй. Делан дуьхьа, ас интернет чохь мел ешшерг а, наха соьга дийцинарг а, цхьа а хӀума дац оцу хӀумах кхузахь дуй. Дуьйцучунах цхьа а хӀума дац. Цара цхьа хӀума дуьйцу хьоьга. Хьо бусулба валахь а, вацахь а дуй. Цара хьоьга тхан бен яц олу, хьайна луучохь ламаз де, хьайн паргӀат е олу. Ну, некъа ма вала олу цара. Хьайн некъа а вала, хьо нахе дуьйцу охьахиъча дуй. И ма де олу цара. Ну, хьуна хьайн дин, Ӏибадат хьайн де лаьаш вуй хьо? Хьуна хьайна луучохь атто бу. Хазниг а, бакъдерг аьлча, шайн мохкийн истори хазахеташ бу хӀорш, шайн мохкийн мотт хазахеташ бу хӀорш. Амма Нохчийчохь хили, или Европехь хили, или Иорданехь хилла, бакъдерг аьлча. Нохчий маттана дозалла деш адам дац хӀинца. Адам долуш ду, дукха бац. И чӀогӀа вон хӀума ду. Дера ду. Шайн нохчий мотт буьйцу. Кхуза юьртахь дуккха а цхьа шира гӀишлош ю дуй. Цхьара историх лаьцна. Оцу хьалха цхьа гӀишло ю, цхьа а со шуьга гуш хир юй, яций до. Цигахь. Цига даха а дахана, хьала а даьлла, хӀинца цхьацца видеош йохур ю-кх вай. ХӀокху. Цхьацца хӀуманаш йохкуш бораш. Дукхеш йораха хуьлу, ну, хӀинца эцча пайда бац. Иордане юха цӀа воьдучунахьа эцар йолуш ю-кх. Кху хьалха цхьа меттиг ю цара чохь ламаз деш, хӀинца цига чу дахана гойтур ду вай шуьга чохь муха ду. Bye-bye. Иштта хӀокху, хӀо китайский ца хилча, хӀокху Китайехь. Цара Ӏибадат деш цхьа меттиг ю-кх. ХӀинца чугӀур ду вай. Чохь хӀун ду хьоьжуш? ХӀокхахь ша дерг ахча хуьлу диллина, яа хӀума хуьлу йиллина. Ца хаьа суна кху чохь видео яккха мегаш дуй, даций, ну, камера дӀалачкъийна йоккхур ю-кх ас. Гойту ца гойтуш. ХӀинца кхузахь терраш ду. Аллей, хӀара-м даза ма ду. ХӀара 41 килограмм деза ду. И муха лелош хилла цара, ца хаьа суна. ХӀинца хӀара, гуш юй шуна? 92 яздина ду кху тӀехь. Иза ах ю цунна, цара джин бохуш ерг ах килограмм ю. ХӀокхунна Ӏибадат доккху цара хьаьжиша. Кхуза хӀокху латта вахьа а хевшина, Ӏибадат до. ХӀара цунна диллина ахча а ду. Цунна йиллина хӀуманаш ю. ХӀинца иштта цхьаъ яга а яго яхьа, хӀокху вахьа а хой, хьайна еззарг цуьнгара ехахь. ХӀара шайтӀа ду, хӀара малик ду. ХӀара кара айалой хьажий вай. Цара шина киг цӀена лелош хӀара ду. 41 кило дуй. Хьадело, амма еза ю. Ну, харц хьа бакъ хьа кхосса лур-м яц и бакъдерг аьлча. ХӀорш дукха ярча шира гӀишлош ю. Вуьшта хӀара цхьа жима видео яра, дукха ехар йоцуш. Цхьа жима дахар муха ду гайташ хӀокхахь. Дахар дукха бакъдерг аьлча ца гайтина ас, цхьа меттигаш-м гайтина. Шуна иштта кхин видеош езахь, дахар гойтуш, шуна еза-езарг. Кхузахь со кхин пхи баттахь, пхи баттахь Ӏаш ву. ХӀара пхи баттахь, Дала мукъалахь, видеош яккха кийча ву-кх со. Аш шайн комментареш чохь лахьа еззарг язъе. Дала мукъалахь, йоккхур ю-кх. Дера реза хила шуна массарна, хаза комментареш язъярна. Дала мукъалахь, кхин пхи бутт баьлча, хаза юха агӀон чохь яра видеош кхочийр ю ас. Ассаламу Ӏалайкум.